Dominus Jesus, post quam cenavit cum discipuli suis, lavit pedes eorum et paid illis. Scitis quid fecit in vos, exemplum dedi vobis, ut et vos ita faciatis. Benedicisti Domine terram tuam, avertisti captivitatem Iacob. Dominus Jesus, post quam cenavit cum discipuli suis, lavit pedes eorum et paid illis. Scitis quid fecit in vos, ego Dominus et Magister, exemplum dedi vobis, ut et vos ita faciatis.